Ibá RNC News, aijja 23 tarík januwari 2015, cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Mongdur uttóre Kulabilor uggúa alemor cóhid. Mongdur mazé mobáilor bahána di thiañ gunárilor Ruáinggattún. Tabbér fuaindóre bou noder Arkanor mazé. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Goto 21 tarík januwari 2015, buidbare Mongdur uttóre Rangabalir uggúa moli sáb, janab Molna Nur Islam sáb, zibá néki Kulabilor Fosímfara ekkán mosídor mazé imamoti goré. E moli sáb buidbar ar bicíbbar din ratiya tokoriban 11 bazé foijjonto uggúa mojlisor mazé córik accíl. Yar baade nize ze mosídor mazé imamoti goré, e mosíd yíanor mazé imam sáb táke de uggúa alok rum asé. E rumor mazé imam sáb táibolla giyé. Fottí din zendilla gúm za héndilla nizor kamrár mazé aiyóre gúm giyé goi. Ziyóttot fozor óiye, muazzine azan diyé, muktodi ókkol beggún imam sáfor entezaror mazé roiyé. Imam sáb nuaiyér ká, nuaiyér ká. Uggúa maincé zaiyóre imam sáfore dhakibálla bóli giyé, deké ze imam sáf entekal ói giyói. Híyottor mazé serak zalaiyóre saádde imam sáfor dunú hanottú ar dunú sogóttu becá-becí kún ókkol aiyér, e hálotor mazé mora faiyé. Ar moli sábbar janazar nomás zuhuror baade óiye Rangabali nizor farar mazé dofon gorá giyé. Maroiya honnúa aijjó dóra noza. Mongdur mazé Borma hókumotor fulic ar militarir torfóttun mobáil saladde manúic ókkolóre becá-becí zulúm gorér. Zar hañsé honó mobáil faiyé, manúic ibáre toratori dóri 2 lak, 2.5 lak, 3 lak thiañ endilla endilla gunárilor. Aáb hóbor dóiyaye hoódde, Mongdur uttóre tokoriban 9 mail foijjonto durá duijja ekkán Ruáingga musúlmanor fara asé, ziyánor nam néki Borgozibil. Yíanot táke de uggúa janab Molna Azizur Rahman, bafor nam Halu, boc óiye de 25 bosór. Íbaré Rangabali gáñthittu aiyóre mobáil lot faiyé bóli 1.5 lak thiañ gunári loiyé, ar e moli sábbaré becá-becí mairdór goijjé. Dui nomboror mazé uggúa janab Nuraiya, bafor nam Muhámmod, boc óiye de 27 bosór. Januarir 18 tarikor din raitor 9 bazé Rangabalir gáñthittu fulic aiyóre e Nuraiyattú 1 lak kuá thiañ gunári loiyé, ar becá-becí mairdór goijjé. Dusra nomboror hotá óiye de, Gozibilor ógutháiye cúting sáikor mazé ze manúic ókkol néki córik óiye, manúic ínottú ezzonottú 20,000, 30,000, 40,000 endilla endilla gunárilor. Honókkiya uggúar fua tulá foredde óile 40,000 thiañ lor. Honókkiya uggúar murubbi mara giyé ba fua mara giyé, híba haçi féla foredde óile 30,000 thiañ lor. Nizor fualla uggúa bou ainné de óile 40,000 thiañ lor. Nizor zí uggúa oinno kiyóre zamai diyé de óile, Insarangottú íbaré ar zagar fóngra foredde étolla 50,000 lor. Endilla endilla thiañ ókkol zobordostí gorí lodde e hotágan Borgozibilor uggúa Ruáingga báiye añáráre etela diyé. Arkanor bútottu ekkán noiya mikká awaz fúna giyé. Yían óilde ze manúic ókkolé tabbé gorér, hítarar fuaindólla bou tuaitó gilé honókiye zí dibálla toiyar noó. Tabbér fuaré hoóde zí noiddo. Ar tabbé gorédde hítarar zí endóriyo honókiyar fualla bou banaibálla toiyar nái. Hoóde tabbé zíyoré ki bou banódde. Héndilla uggúa awaz Arkanor bútore ehón solasol cúru óiye.